Salam, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Haha anggingku, songon i ma nang hata ibotongku. Saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP tanpa terkecuali, manang na di dia pe maringanan na boi terjangkau channel nami on. Gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna angka amang inang. Sahat ma tabe nami tu hita, las rohanta di bagasan partingkian on. Tong dilehon Tuhanta di hita hahipason, dao dohot hosanta, boi hita muse rap pajumpang na laho mangarataratai ende parmingguonta di ari Minggu di tanggal 12 Oktober 2025. Masuk ma hita tu sada minggu na imbaru, minggu na pa-17-hon dung Trinitatis. Manjamitahon barita na uli sian nasa roha, memberitakan Injil dengan segenap hati, i ma na gabe topik ni minggunta angka amang inang. Tabuka ma Buku Endenta na parjolo, tarataratai ma sian Buku Ende nomor 125 ayat 2 sahat tu 4. Dibahen i margogo be ma hita sude mamuji Tuhan Jesus i, parasi roha godang i. Sibalas ni rohanta nuaeng sogot be, nuaeng sogot be. Alai taingot ma huhut marpasangap tongtong barita ni Tuhanta i marhite parangenta i di jolo ni donganta i di atas tano on, di atas tano on. Na paduahon angka amang inang, 470. 470 ayat 2 ditamba 6. Sai rajai ma matangki manangkasi dalan i. Sai patinggil tinggal i tu mangihut hata i. Pinangido ma tu rohangki pe dohot tu bahenonmu tu ahu. Na patoluhon, sian nomor 421, hurang lobi angka amang inang, di tulang hurang fit, kebetulan suara nami ate. Boha ma angka damang dainang na pagompishon. 421 ayat 1 ditamba 4. Marsopa ahu di jolo, pojur tergugut rohangkon di godaan ni dosangkon. Sai jangkon dohot, sai Ndang boi denggan be diringki, sai bali ma tu rohangki, ndang cukup patopaon i. Sajakhon ma ahu na ra mandiriku. Tumbus tu rohangki di Ho, dijakhon Ho ahu. Na mangihut 568 B. 568 B. Na mangihut, tabuka ma sian Buka di nomor 128 ayat 1 sahat tu 2. Amang inang. 658 ma tolong inang. 658. Sada, dua tabaen. 500, 658. Tu portibi on na rundut borhat ma ho, galak bahen palitonmu sai dungo ho. Buat sondang tu na mangurupi na mardangol, i do barita na uli ni Kristus i. Taradoti hasadaon ni ruas i, talului birubiru na maguhi. Hata ni Tuhan Jahowa do pasadaon nang hata sian sude partingkian tu Debata. Na parpudi sahali angka amang inang, 666. Songon na ndang naek soara i ate angka amang inang, bari ate. Kurang fit bah. Sada, dua tabaen. Ingkon do boanonta barita tu inganan nami, i ma holong nang hasintongan, dame na manongtong i, dame na manongtong i. Ai naung binsar do hatiuron, nunga salpu na holong i. Kuaso ni Kristus on tongtong salelenglelengna i. Ingkon endehononta pujian, pasangaphon Tuhanta i, na tuk manaluhon na jahat nang senjata porang i, nang senjata porang i. Ai naung binsar do hatiuron, nunga salpu na holong i. Kuaso ni Kristus on tongtong salelenglelengna i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Songon na ngos-ngosan do bah, kurang fit kebetulan soara nami angka amang inang. Minta maaf hami parjolo molo tung hurang ate. Sangat marmulia ma Tuhanta. Jala taruli hita di angka parsiajaran angka amang inang marhite parguruanta on. Semoga bermanfaat ya angka amang inang. Selamat berlatih untuk kita semua. Sampai jumpa di minggu depan dengan cara yang sama.